«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Отменить. Ғәмәлгә ашырмау. Отменить приговор. Суд ҡарарын ғәмәлгә ашырмау. Отменить приговор. Суд ҡарарын ғәмәлгә ашырмау. Суд отменил приговор полицейским из Башкортостана по делу об изнасиловании дознавательницы. Суд Башҡортостанда тикшереүсене көсләгән полиция хеҙмәткәрҙәренә ҡарата ҡарарҙы ғәмәлгә ашырманы. Суд отменил приговор полицейским из Башкортостана по делу об изнасиловании дознавательницы. Суд Башҡортостанда тикшереүсене көсләгән полиция хеҙмәткәрҙәренә ҡарата ҡарарҙы ғәмәлгә ашырманы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».